អង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំឡាការហើយកិច្ចចាប់ផ្ដើមនេះអង្គជំនុំជម្រះដល់វេទិកាទៅមេធាវីការពារក្តីដើម្បីមានឱកាសធ្វើការចំណាប់អារម្មណ៍និងធ្វើសេចក្តីសង្ខេបថាតើដើមនៅរំនីមានសិទ្ធិក្នុងការសួរសំណួរដល់ជនជាប់ចោតនិងសាក្សីអ្នកជំនាញដែលបានកោះហៅមកផ្ដល់តែខ្លីកម្មអំពីអត្តចរិតរបស់ជនជាប់ចោតដែរទីសូមជឿន សូមអរគុណលោកប្រធាននិងសូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពលោកចៅក្រមជាតិនិងអន្តរជាតិនិងសូមគោរពអង្គសវនាការទាំងមូលជារួមបើផ្អែកទៅលើវិធានកៅសមួយចំណុចពីរនិងមាត្រា326នៃក្រមនីតិវិធីព្រហ្មទណ្ឌយើងឃើញថាគ្រប់ភាគីអាចលើកសំណួរបានប៉ុន្តែដោយឡែក ការសួរអំពីអត្តចរិតបុគ្គលិកលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់ជនជាប់ចោតគឺដោយតុលាការគឺអង្គសវនាការបានសម្រេចរួចហើយថាមេធាវីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីមិនមានសិទ្ធិធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានពីការចោតប្រកាន់ផ្ដន់ទាទោស នឹងមិនមានសិទ្ធិសន្និដ្ឋានផ្នែកច្បាប់អំពីការផ្ដន់ទាទោសនោះទេអញ្ចឹងបើយើងក៏លេខមើលទៅយើងឃើញថាតើសួរអំពីអត្តចរិតនឹងប្រយោជន៍អីសួរអំពីអត្តចរិតបុគ្គលិកលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់គាត់នេះដើម្បីអីមិនមែនដើម្បីថា បន្ថែមសំណងរដ្ឋប្បវេណីឬក៏បន្ថែមសំណងរដ្ឋប្បវេណីនោះទេសួរអំពីបុគ្គលិកលក្ខណៈសម្បត្តិសួរអំពីអត្តចរិតរបស់ជនជាប់ចោតនេះគឺដើម្បីនឹងផ្ដន់ទាទោសដើម្បីនឹងចោតប្រកាន់គាត់អញ្ចឹងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីដែលមិនមានកាតព្វកិច្ចក្នុងការចោតប្រកាន់ឬសន្និដ្ឋានផ្នែកច្បាប់ មិនគួរគប្បីនឹងមានសិទ្ធិសួរអំពីអត្តចរិតដល់ជនជាប់ចោតនិងសាក្សីនោះទេនេះជាចំណុចទី1ចំណុចទី2ក្នុងការធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានចោតប្រកាន់ក៏ដូចជាសន្និដ្ឋានផ្នែកច្បាប់តុលាការ ក៏បានថ្លឹងថ្លែងអំពីតុល្យភាពការថ្លឹងថ្លែងអំពីតុល្យភាពនេះគឺដើម្បីរកយុត្តិធម៌ការរកយុត្តិធម៌មិនមែនគ្រាន់តែរកយុត្តិធម៌ដើម្បីឲ្យដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីជួនរងគ្រោះប៉ុណ្ណោះទេគឺថែមទាំងរកយុត្តិធម៌ជួនជាប់ចោតផងដែរ អញ្ចឹងដើម្បីរោគយុត្តិធម៌បានលុះត្រាតែធ្វើអ្វីវាត្រូវមានតុល្យភាពនឹងគ្នាតុល្យភាពនោះយ៉ាងណាយើងឃើញថាព្រះរាជអាជ្ញាមាន2នាក់តំណាងឲ្យដើមឲ្យជួនរងគ្រោះអញ្ចឹងព្រះរាជអាជ្ញាមានភារកិច្ចនឹងសួរអំពីអត្តចរិតពីបុគ្គលិកលក្ខណៈសម្បត្តិដើម្បីដាក់បន្ទុកទៅលើជួនជាប់ចោត អញ្ចឹងមេធាវី2នាក់ការពារជួនជាប់ចោតក៏មានកាតព្វកិច្ចនឹងសួរជួនជាប់ចោតដើម្បីដោះបន្ទុកពីព្រះរាជអាជ្ញាដែរចុះបើយើងថែមមេធាវី4ក្រុមត្រូវជា8មេធាវីទៀតមកសួរលើជួនជាប់ចោតសួរថាតើមានតុល្យភាពនឹងគ្នាឬទេបើវាគ្មានតុល្យភាពគឺវាគ្មានយុត្តិធម៌ហើយទីនេះគឺយើងស្វែងរកយុត្តិធម៌ ដូច្នេះរឿងនេះគឺជាសិទ្ធិរបស់លោកប្រធាននិងលោកចៅក្រមជាតិនិងអន្តរជាតិជាអ្នកសម្រេចដើម្បីរោគយុត្តិធម៌ដូច្នេះខ្ញុំសូមមានយោបល់តែប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណនិងសូមឲ្យមេធាវីការពារ
អន្តរជាតិមេតាបន្តមតិសូមអរគុណសូមជើញមេធាវីការពារក្តីអន្តរជាតិMerci, Monsieur le Président. Metteviru, Samakun, Lopretien. Nous sommes dans, tout le monde l'aura compris, dans un débat extrêmement intéressant. Nous sommes dans un débat extrêmement intéressant. Et la décision que rendra la Chambre sera certainement regardée avec beaucoup d'attention.Vous avez rendu ce matin une première décision que la défense attendait pour savoir quelle était la voie que traçait la Chambre. Les choses sont plus claires maintenant. Nous avions toujours dit pour notre part que les partis civils ne devaient pas intervenir sur la question de la peine.Alors, au début de mes observations, je dirais que j'ai été très flatté que mon collègue du bureau du procureur me cite abondamment et je n'ai pas l'habitude de me contredire ni de me renier. Mais dans ce petit jeu de citer l'autre, je sais faire aussi, et je vais donc commencer, Monsieur le procureur, par vous citer. Vous avez dit à la Chambre, tous les témoins vont vous aider à vous déterminer tant sur la culpabilité que sur la peine.Et je pourrais m'arrêter alors de plaider. Puisque la Chambre vient de décider que les partis civils n'ont pas à intervenir sur la peine, elles n'ont donc pas à interroger les témoins qui vont parler indirectement de la peine. Puisqu'il est clair que lorsqu'on parle de la personnalité, on parle forcément de la peine. Quand on analyse la personnalité de l'accusé, c'est parce qu'on cherche à partir de cette personnalité à individualiser la peine. Nous sommes en droit pénal. Quel est le principe fondamental du droit pénal depuis M. Beccaria? C'est le principe de l'individualisation de la peine. C'est-à-dire que devant les mêmes faits, deux accusés peuvent être condamnés différemment parce que leur personnalité va être différente. C'est ça la personnalité. Ça regarde la personnalisation de la peine. Alors à ce stade-là déjà, on peut se poser la question, qu'est-ce que cela a à voir avec la demande d'indemnisation des partis civils? Puisque le rôle des partis civils, c'est un, d'exprimer leur souffrance,
et deux, de réclamer une indemnisation. Qu'est-ce que la personnalité de l'accusé a à voir avec l'indemnisation des participants? Toujours pour reprendre ce qu'ont dit mes contradicteurs, Maître Alain Werner nous a longuement expliqué que depuis 5 mois, les parties civiles ont à maintes reprises eu l'occasion de poser des questions sur le caractère de l'accusé. Dont acte. Vous avez donc posé toutes les questions que vous souhaitiez sur le caractère de l'accusé. Vous savez aujourd'hui tout ce que vous vouliez savoir. Pourquoi voulez-vous maintenant, sur des témoins strictement de personnalité, poser encore de nouvelles questions? Vous nous avez longuement détaillé toutes les questions que vous avez eu l'occasion et l'opportunité de poser à l'accusé, aux experts et à différents témoins. Nous pouvons considérer que vous en savez assez. Et mon confrère Maître Werner a invoqué de manière très habile la civil law. C'est amusant. Je vous ai entendu depuis le début de ces débats nous expliquer qu'il ne fallait pas se cantonner à la civil law, mais quand ça vous rend service, vous invoquez le droit romano-germanique. Or, vous n'avez cessé depuis le début, vous n'avez cessé de chercher à déborder ce droit de la civil law. Vous nous avez longuement expliqué que vous aviez le droit d'intervenir sur la peine, que vous pouviez même faire entendre des experts pour cela. Vous avez cherché à tout moment à déborder la civil law. Alors, souffrez que nous, de notre côté, nous revisitions aussi la civil law. Parce que, Monsieur le Président, Madame, Messieurs, les coprocureurs et les avocats des parties civiles ont parfaitement raison. Dans la civil law pure, il est évident que les parties civiles peuvent interroger tous les témoins et tous les experts. Je vous le confirme, il n'y a pas l'ombre d'une discussion dans un procès national de civil law. Le problème que nous cherchons à vérifier ici, c'est comment on transpose les règles du droit national dans un procès international qui porte sur des crimes de masse. Et vous allez me comprendre. Quand nous sommes dans un procès national de civil law, où vous avez un accusé qui a commis un meurtre, et où vous avez une, deux peut-être parties civiles, ma foi, si la partie civile vient à laisser déborder sa souffrance, ça peut arriver, mais ça ne va pas plus loin. Quand nous sommes dans un procès comme celui-ci qui touche à des crimes de masse, si vous avez une, deux, trois, cinq, dix, vingt et plus parties civiles qui viennent laisser échapper leur légitime souffrance, on se retrouve dans une situation ingérable sur le plan du procès équitable. Parce que l'accusé n'a plus à faire face seulement à un procureur,
mais à 20, à 30, à 50 procureurs. Et quand j'ai dit tout à l'heure que l'on n'était pas sur la place du marché, mais dans une enceinte de justice ici, c'est ça que j'ai voulu exprimer. Et c'est plus compliqué encore dans notre cas où vous avez un accusé qui plaide coupable. Et on se trouve dans une situation complètement inattendue où vous avez quelqu'un qui est face à toutes ces personnes qui viennent l'accuser et qui se défend à peine et qui reçoit, comme je le disais ce matin, des paroles d'une telle violence qu'elles ressemblent à des pierres lancées sur lui. Je dis à mes confrères des partis civils, vous vous êtes pris pour des procureurs. Et c'est ça le problème auquel nous devons faire face aujourd'hui. Vous vous êtes pris pour des procureurs. J'allais vous dire, comment cela? Vous ne faites pas confiance au travail du bureau des coprocureurs? Vous n'êtes pas satisfait du travail du bureau des coprocureurs? Pourquoi cherchez-vous à les remplacer, à les déborder? Si je reprends un dicton français qui dit « qui sème le vent récolte la tempête », mesdames et messieurs, mes confrères des partis civils, vous avez semé le vent et vous récoltez aujourd'hui la tempête. Vous avez été surpris que la Chambre se pose la question de savoir s'il fallait continuer à ce que vous vous comportiez comme des procureurs. C'est ça la question qu'est venue vous poser la Chambre. Alors oui, vous avez le droit de la civilo pour vous. C'est vrai. Si l'on prend les textes à la lettre, vous avez le droit pour vous. Mais le droit est une matière vivante. Et plus particulièrement, nous sommes ici, nous le savons bien, dans un tribunal qui crée du droit. Alors, à l'attention de mes confrères et de la civil law et de la common law, je voudrais rappeler les débats que nous avons aujourd'hui dans mon pays sur la place justement des victimes dans le procès pénal. Et puisque mon confrère Werner a très opportunément cité un grand d'entre les grands, un grand avocat, un grand ministre, un grand président du Conseil constitutionnel, je veux parler de M. Robert Badinter, je veux rappeler ce que M. Robert Badinter et disait dans un article publié dans le journal Le Monde, intitulé « Ne pas confondre justice et thérapie ». Nous sommes au cœur de notre sujet. Je vous lis, dit M. Badinter, il faut rappeler que la justice pénale n'a pas pour mission d'être une thérapie de la souffrance des victimes. Elle a une fonction répressive, dissuasive et expressive, car elle exprime les valeurs de la société. Mais elle ne saurait avoir une finalité thérapeutique.
Au nom de la souffrance des victimes, qui appelle toute la solidarité de toute la société, nous ne devons pas altérer le difficile équilibre de la justice pénale qui repose sur les principes du procès équitable inscrit dans la Convention européenne des droits de l'homme. Or, ajoute M. Badinter, nous assistons à une sorte de dérive. Se proclamer du côté des victimes est toujours politiquement profitable. Qui serait contre? Nous sommes dans une société d'émotion qui se veut compassionnelle. Rien ne mobilise plus l'émotion que le crime et la souffrance des victimes décuplés par la médiatisation et la puissance des images à la télévision. Cela nourrit la pulsion de vengeance qui est au cœur de la réaction humaine en présence d'un crime atroce. Mais la justice ne peut se confondre avec la vengeance ni avec la compassion pour les victimes. C'est ce qui rend son exercice si difficile. Pardon pour ce détour un peu philosophique, mais je crois que face à des enjeux comme celui dont nous parlons, il est bon de se rappeler nos principes et nos difficultés. Alors, je voudrais proposer à la Chambre d'être pragmatique. Je pense en effet qu'il serait grave que la Chambre rende une décision de principe disant que les parties civiles n'ont pas le droit d'interroger l'ensemble des témoins qui viennent dans un procès où il y a des parties civiles. Mais je pense aussi que la Chambre devrait tenir compte du cas particulier de l'affaire Bouc et que la Chambre devrait rendre une décision spécifique à l'affaire Bouc. Et l'affaire Bouc, c'est un accusé qui plaide coupable. Et si la Chambre veut bien faire un détour par la common law, j'ai assisté plusieurs fois devant les tribunaux pénaux internationaux des personnes qui plaident coupables. J'ai négocié avec les procureurs des plea bargaining. Et quand un accusé plaide coupable devant un tribunal pénal international, écoutez-moi bien, on se met d'accord avec le procureur pour que l'accusé puisse faire entendre des témoins de personnalité et le procureur ne les challenge pas. Le procureur s'abstient dans les plaidés coupables en common law de questionner les témoins de moralité. Voilà la solution. Soyons pragmatiques. Répondons au cas d'espèce. Adaptez votre décision à la situation du procès Bouc.
En même temps, toujours pour être pragmatique, je fais une suggestion à la Chambre. Pour ne pas priver complètement les parties civiles de questions brûlantes qu'elles voudraient poser, la Chambre pourrait décider que dans le cas d'espèce, les parties civiles demanderont au bureau des coprocureurs, qui retrouvera ainsi tout son rôle, de poser lui-même certaines des questions que les parties civiles auraient souhaité poser. Voilà, je crois que nous pourrions avancer avec de telles solutions. J'ajoute encore qu'au niveau de la défense, je comprendrai également que la Chambre fasse une différence entre, d'un côté, accusé et témoin, et de l'autre côté, expert. Je comprendrai pour ma part que les parties civiles aient la possibilité, soit directement, soit par l'intermédiaire du procureur, de poser des questions aux experts. Mais de grâce, une fois encore, à condition qu'il leur soit rappelé, Monsieur le Président, j'insiste, pardonnez-moi, vous l'avez déjà fait, vous n'avez pas toujours été malheureusement suivi, mais qu'il leur soit rappelé que les questions qu'ils devront poser ne peuvent avoir trait qu'à leur souffrance et à leur indemnisation. Je vous remercie. ແລະនេះបន្តបន្តពីស្ដាប់នៅមតិយោបល់និងសេចក្ដីសន្និដ្ឋានរបស់មេធាវីការពីក្ដីដែលធ្វើនៅរសៀលនេះហើយធ្វើក្រោយពីស្ដាប់ពីភាគីមានដំណាងថាប្រញ្ញានិងមេធាវីដំណាងឲ្យដើមដឹងរដ្ឋរបស់នេះដែលបានធ្វើប្រឹកមិញហើយនេះអង្គខ្ញុំរះប្រកាសសម្រាប់30នាទីគឺរហូតដល់ម៉ោង2 អញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តដំណើរការសម្មការដោយអង្គខ្ញុំរះត្រូវការពេលវេលាសំប្រប់ដើម្បីពិភាក្សាសម្រាប់អំពីបញ្ហានេះសូមអញ្ជើញក្រោយចូល